Hai dolrok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel lo dolok ang Instagram ni yongrok no rules khaya onek balokha tini hingke borok ni koyekta video ani mokol bwskango phaye klai phaikya tai yok su haja khyo phaye ksa phaikya tai ko tai kaisa kok norok kwbangma borok no ano comment kai singlayo dara nini para boro nini face reveal khaji hinai norok ani face na nemusungke phat o channel lo 20k subscribe complete kharidi ang apuru Sure face reveal khanai abo to norok bo khorang simi khanawi ani video no nayei ano support khlai tongo face rok bo naina musungjagui tongba khena hayada norok 20k subscribe complete khari mani pore Sure face reveal khlainai hinke kokno bisi kwbang salaya karei tinini video no suru khlaisinai O cerai engkha khorok cha tokha kosom bsili bsa ang tamoni bagai bono rules khai norok to kaham kai bujia khuna tokha kosom jat tei se sini kok borok music by video khaise famous engja bini o bsa kosom no kufur khane ni bagai bo bsa kosto engkhana sajaman ring light mkhangana o nangti khai thepai sakha Instagram ni bsak purimani filter to pa soita thepagano thepaka Play Store ni app khai pa sugri sirisina wancha kosom hinma ba Purina bagai asa kosto nguna. Jangkong caran ma, sima deroma, naide naya tong maya no. Engkang, camera off kagade. Nini abo bete masamung hino, mayung bo panglok sopuru, kok naya enggai, malik bay buzagai, koi makai hima hai. Tokha kosom hinma ba, kunu zaga pano pala langya kubunyo. Baksa sini triprasa sindal beri rokai. O tokha kosom seranyo no hamjak latere, inbox o tanggai. Hai, hello hunai sat khai tong lati khana. दिल में मोहब्बत है आँखों में प्यार नों कक borok music no video khaisine khai leta pata khai klangai se tabu khai nong hindi wasi baklai thangbuka bo je gan no video khayo a gan khai pura harjawi ma thangu a kom makhang kai harjaja geda hino tha borchuk buti hai दिल में मोहब्बत है आँखों में प्यार Bini joto video wono ob kharoma acting kaisa tongnai mane brush khanya hingke colgate bo nangu hinmani jilata khetolai tandi hini nokni borok bai dagi rohojake khetolai tani thanita bo borok no phunungna bagile aro bum haima khangbai video khaitong hino norok video khai khelai Instagram bo upload khelai mani bagino askal o research rok dambari thangba kena daily dino 4-5 ta video upload khanya hingke MB khe paya diba borok daily video upload khaya ka tongmaya hini saimanei a company ni borok rok bo dam bari ri khatai ko nangano no go nin bakhase dug nya hangkai nin bakhauna kun mungsa su problem rok tangna chalhat nini o milok busli makang haibaya nang asak dam bari jak tong katala a haibu kho kotoma khuyi khai bokhnai bo chijiri pok thayareng haisi porok bono nugui si bui bakha dug klenya hinba nono nugui slarok hamjaga ke a slarong ni bakha se problem tana nini kong mote khe hopung sapung saya kari anya nanya ba nini makhang no aina kari hinke sadi 25 inch jat aina kaisa pai ri phayana sak sakai sida triprani brinai thok top number 1 hasima tongna naituk bo man phlaya angida jibon da pai thano nadi ho faide ganavo teivo ganavo asuk bukhuk bikhumo kolo khai nin gana sab phanyane ha nin gana sab phanyane nini o sehra bai nung ba pura it ba taw it tangne hayengui tong hablasa bukhuk kai tamo hinwasuk bunyo watrase wisa thok no ang mana muchungo Khanadi ada maraserai nung manna musungma bai simi engyable ani no ko musuk mak tham tongo a musungno kiza adarai ri phaila emne sinni ni makhang musuk adarai wi rathok ang je bujimani tokha kosomni bisingo jat chitrani bisingo jat chitra nung na Besuk nung gaya bo tabu kai mesai pontomaya ngui tong hasa se herasin lan nanya ba ya khong botol hai ngui tongo hinke ba bota ngui nung maya tong na hino nung kheta musuga sek kebang namang musungjak tong hasa nung titi si bo wan chugui tong khana phat nung na kai nung bayai kesek kepasinane norok kephalaya ba jesapan ung tong di hai pano social media roko video viral ta khai bujikha social media wo video viral ka hinke no roz khajak sina hini wan chuk sidi
Darale hino. Tai a darabaino yagrom bai suang nenggai kebaglai masajak. Henke nini abo bute kai dara engma klai kesa sapiri berei. Oh mekhang. Nini mekhang tangai ya sekorai mekhang no solkasa. Tal kasi luta kikrok hai keseng miliba akhini. Aku kopkan ada Nona Maria. Kapal sejak kerja Nona Maria. Serai to pepe khai horo sete kupruma da thaka thagya. Neng si tabu khai hamjang mani haparo kulukja. Neng berini deharo tama tama manitong abo se kaham kai mungman baya khona. Hungsanyo se hamjang mani sokoro klai tongphakya. Khona de kekoi neng tabuk lekha pora srengna jorasi. Obo haike hamjang mani haparo kulugui dukhon nangai tongna joraya. Nono nugui ba o baksa baksa tongnai sela sikla rokba muito bulungo thangai phasi sawi thithang manbai kheblasa. Neng me sureng ya jora se usuk duka masa hengke to neng sikla sokai pura duka masa mangsa mang totra jora pungana yangle sare klaikhai buma bufa se du chari wei bani wei ma muthuna abo se social media o phayei neng si phika phunukja